Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bejo Lumintu. Ya, di sini saya mau memberikan cara atau tips penanganan untuk menyembuhkan penyakit ngorok seperti ini ya, guys. Penyakit ngorok seperti ini biasanya disebabkan karena faktor cuaca yang berubah dan juga karena memang kondisi ayam tidak sehat. Tapi dari sini bisa dilihat ini termasuk atau tergolong dari ngorok yang sedang, tidak terlalu berat. Soalnya dilihat dari cingkirnya masih merah, jadi penanganannya bisa cepat. Cuma ini saya tidak bisa membuat video malam ini, jadi besok pagi saja saya akan membuatkannya ya guys. Di sini saya akan melihat dulu apakah nanti ini bisa cepat disembuhkan atau agak lama. Cuma kalau dilihat dari kondisi fisiknya ini bisa cepat, soalnya ini termasuk ngorok yang ringan ya. Ini kita cek dulu kan suhu tubuhnya biar tidak terlalu panas, jadi aman aja ya. Ditunggu besok pagi kelanjutan dari videonya ya guys ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia obat yang tadi malam mau saya berikan kepada ayam yang ngorok guys. Nah seperti ini guys, namanya Doxypad guys. Bisa sampean beli di toko unggas atau toko peternakan ya guys ya. Harganya sekitar 4 ribuan ini Doxypad guys. Caranya pemakaiannya nanti ikuti cara yang ada di video aja guys, soalnya lebih mudah. Ini ayamnya yang tadi malam guys, masih ada agak sedikit ngorok ya guys ya, cuman dia cengkernya masih tetap merah, jadi cepat aja proses penyembuhannya. Oke, langsung saja kita bawa ke tempat penyembuhan guys. Nah pertama-tama kita lakukan pemanasan atau penenangan dulu terhadap ayamnya agar dia tidak kaget, soalnya ini agak kesit ayamnya, jadi kita harus perlahan-lahan seperti ini. Kita perlahan-lahan seperti ini ya guys ya, jangan sampai kasar, kita pelan-pelan saja buka mulutnya seperti ini, pelan-pelan ya. Nah kita tuangkan ini ke sini secukupnya guys, jangan terlalu banyak, jangan terlalu sedikit, secukupnya saja ya guys ya. Setelah itu kita langsung tutup mulutnya seperti ini guys. Nah seperti ini kita tutup. Kalau sudah, nah sebentar kita goyangkan ini pas tenggorokannya ini. Nah karena disinilah fokus utamanya kita, di situ kayak luka gitu guys ya, peradangan gitu, model peradangan, jadi harus kita fokuskan ke situ pelan-pelan. Nah setelah pengobatan ini jangan dikasih minum ya guys ya, selama 3 hari jangan dikasih minum, makan harus kering sampai dia benar-benar pulih guys ya. Setelah pengobatan ini kita kurung aja guys ayamnya. Ini lakukan pagi sama sore ya guys ya, selama 3 hari berturut-turut, dan jangan dikeluarkan ayamnya guys, dikurung aja. Ini aman guys, soalnya sudah saya buktikan sendiri berkali-kali guys, jadi boleh dicoba di rumah. Bila di rumah ada gejala seperti ayam ngorok ini, bisa dicoba guys. Semoga bermanfaat guys untuk kalian semua guys. Terima kasih telah menonton, nanti saya akan bikin video lagi guys ya.